Αυρίδες σ' άπαλσεν εμάς φρενάς δονήτω, Καλλιόπεια σοφά μουσον προκαθαγετητέρπνον, σοφέ μισθοδότα δειλή επέαν, ευμενής παρεστέμι. Αΐδε μουσά μου φιλή, μολπής δεμής κατάχου, αυρίδες σ' άπαλσεν εμάς φρενάς δονήτω, Καλλιόπεια σοφά μουσον προκαθαγετητέρπνον, σοφέ μισθοδότα δειλή επέαν. Accumincia ccà la me storia e lu cuntu di lu me dramma. Ma prima lassatimi diri ca ogni tragedia finisci sempri senza nudda salvizza, giacchì nun c'è mai salvizza nni lu dramma. Addittata 'n terra, attagghiu a lu curtigghiu di la reggia di la città di Tebi, china di dispirazioni e di angia, ci staiu iu, Antigoni, ca cantu e lamentu. Ahi mia, infelici e tristi donna. Quanti lami m'hannu trafittu lu cori. Chi pena dura è lu viviri! Megghiu l'Adi, a cui haiu a essiri cara. E cchiù ca li vivi restu fidili a li morti. Giacchì ddà sutta haiu a viviri pi sempri. Ismeni, Zeus nun arrisparmiau nuddu mali. Chistu lu sai. Na famigghia, la nostra, distrutta di suffirenzi ca nun si ponnu mancu numinari. E ora? Ora ci s'agghiunci puru l'edittu di Crionti, ca mpidisci di dari sipultura a lu svinturatu corpu di nostru frati Polinici. Cu lu fa? Dici la liggi, è misu a morti. La sapevi sta nuvità? No. Lu staiu sapennu ora di tia. Ahi mia! S'agghiunci n'autra pena a lu cori e n'autra nova dura liggi a chidda vecchia. Crionti sta omaggiannu e rispittannu a nostru frati Eteocli vurricannulu cu tuttu l'unuri. Nveci è cumannatu a li cittadini di guardarisi bonu di vurricari a Polinici, ca morsi pi casu nta lu campu di battagghia mentri li nostri nemici l'aiutavanu a cummattiri contra a Tebi. Iddu havi a ristari abbannunatu, datu di manciari a li cruvarchi e ogni autru tipu d'aceddi. St'ordini vali pi tia e pi mia. Chi voi ca ti dicu, Antigoni? Non vidu nuddu vantaggiu pi mia a pigghiari posizioni nta sta vicenna. Tu mi putissi dari na manu, essiri di la me parti, susteniri la cosa giusta e aiutarimi a vurricari a nostru frati. E dunca, Antigoni, tu voi ignurari lu bannu? Sugnu scannalizzata. Tu, senza spagnu, voi iri contru a la liggi di Crionti. Overu fari di testa to. Certu, lu fazzu pirchì vaiu a vurricari a me frati, ca è puru to frati, ca tu lu voi oppuru no. Nuddu pò mai diri ca iu, Antigoni, tradii a me frati. Trasi cu triunfu e soni di trumma lu principi Creonti cu lu so seguitu e si metti a parrari a la genti di Tebi. Li dei, o citadini anziani di Tebi, doppu aviri suttamisu la cità cu la verra di li frati, eredi di stu regnu, vòsiru arripurtari la paci. Sirvènnumi di li missaggeri, vi cunvucai ccà, giacchì sacciu di comu vuàutri aviti sempri onuratu l'autorità riali di Laiu, di Edipu, finu a quannu non dicisi di suicidàrisi. E doppu cuntinuàstuvu cu onuri, ristannu fidili a li so figghi, finu a la verra di oggi. Ora ca sti figghi mòrsiru cummattennu e ca l'unu si fici assassinu di l'àutru, pi dirittu di parentela tocca a mia assùmiri lu putiri e lu tronu di sta cità. Lu sapi Zeus, ca tuttu vidi di tutti. Si m'accurgissi ca a li cittadini ci aspetta sulu la ruina e nenti salvizza, non putissi taciri e mancu stimari comu amicu di la patria 'n nimicu. E fu pi rispittari sta funnamenta ca iu pruclamai 'n giustu bannu pi li figghi di Edipu. A Eteocli, ca morsi cummattennu cu valuri nni la difisa di la cità, ci venunu dati l'onuri ca si dununu a l'eroi. Ci veni cuncessa digna sipultura nni lu sipolcru di li giusti. Mentri nveci a Polinici, di iddu frati, ca turnatu di l'esiliu vosi abbruciari la patria e l'altari di li dei, ca s'abbivirau cu lu sangu fraternu, vulennusi strascinari tutti in schiavitù, contru d'iddu lu bannu è pruclamatu. Ca mai nuddu ni chiancissi la morti d'iddu e non onurassi mai lu corpu, ca mai di nuddu veni vurricatu, pirchì havi a ristari senza sipultura, scummigghiatu supra la nuda terra, p'addivintari cibu di aceddi e d'arraggiati animali. Accussì iu ragiunu, secunnu lu giustu. Mai nuddu ricivi di mia l'onuri di li giusti sulu pirchì è onesti e accustumatu. ma sulu cu ama sta nostra cità. E non fa diffirenza si iddu è mortu oppuru vivu, arricivi lu stissu l'onuri ca merita. Creonte giustifica la so severità citannu tri argumenti funnamentali. Lu reggenti di la polis havi a essiri giustu e non s'havi a scantari di pigghiari dicisioni estremi si hannu pi fini la prosperità di la città. E di cchiù, non s'havi mai a cediri a li tentazioni di la filia, favurennu amici e parenti, giacchì la cosa pubblica havi a stari supra ogni interessi di la famigghia o di li ligami pirsunali. Pi ultimu, nun havi a cunsentiri ca lu cittadinu virtuusu veni premiatu a lu stissu modu di chiddu malvagiu. Creonti si nni sta pi iri, quannu junci currennu na vardia, mittennusi umili e scannaliatu avanti a iddu. Chi nutizii mi porti? Pirchì ammustri tantu affranzu? Parra! O miu signuri, eru scannaliatu e non sapeva si era giustu cuntari zoccu visti oppuru no. Ma poi pinsai ca n'avissi sicuramenti pavatu la pena cu un grandi castìu. Ed eccu ca vinni ccà a dirici ca non fui iu e mancu sacciu cu fu. E non avissi pi chissu aviri guai. Allura parra, vardia, pirchì è chiaru ca c'hai qualchi cosa di diri. Eccu, vinni qualchidunu a vurricari lu mortu e dopu avirilu cummigghiatu pronunziau di sicuru lu ritu seconnu l'usanza. Chi mi stai dicennu? Cu osau non tiniri in cuntu la liggi, lu me edittu? Non c'era un sulu colpu di vanga. Lu solu era tuttu pulitu, sodu e non signatu di tracci di roti e mancu d'autri signi ca puteva lassari lu culpevuli. La vardia e Creonti s'alluntana, nammentri l'anziani cummentanu supra nzoccu successi e a li paroli di lu re e di la so vardia. Doppu un pocu, di luntanu si vidi jùnciri la vardia di prima, nnammentri trascina cu forza e viulenza a na fimmina disperata. Cu è dda donna ca si lassau catturari pi essiri suttumisa a la liggi di Creonti? Sugnu iu, ma non mi suttamettu. Eccu! Eccu chidda c'avi cumputu lu fattu! A idda pigghiammu, a la 'mpruvvisa, mentri vurricava a so frati Polinici. Tu, ca versu lu soli accali la testa, cunfermi o nei chiddu di cu veni accusata? Non neiu nudda cosa. Fui iu a vurricari a me frati. E nonostanti eri a canuscenza, tu osasti lu stissu viulari la liggi. Lu canusceva, lu canusceva. E comu avissi pututu non canuscirilu? 'Un era certu un ordini di Zeus. Puteva iu sfidari lu castiju di li dei avutu scantu di n'omu, ca nun vali nenti. Non mi scantu, dunca, ad affruntari la fini. Avissi pruvatu cchiù granni duluri si lu figghiu di me matri fussi ristatu non vurricatu. Ed è pi chissu ca non provu nuddu disagiu e nudda amarizza pi la cunnanna ca ora tu mi duni. E allura scinni sutta terra si voi amari a li morti! Ansina ca iu vivu, non è na donna a dirigiri li me azioni! Lu richiamu di lu cori nun si fa attenniri, e di 'n palazzu di la reggia nesci fora me soru Ismeni, ca mi veni incontru, lassannusi poi ntirrugari di l'anziani di Creonti. Si Antigoni è d'accordu, iu cummisi stu fattu e mi nn'assumu completamenti la me parti di responsabilità. La giustizia nun lu pò pirmettiri. Tu nun participasti mai a nudda cosa. Mancu sapevi nenti di zoccu iu avissi fattu. Tu sta suffrennu, cara soru, e dunca vogghiu participari puru iu a li to tribolazioni. No, Ismeni. Li morti ddassutta ni l'Adi sannu bonu cu chiumpivu l'azioni. E iu nun amu n'amica ca mi amica sulu a paroli. Non mi respingiri, soru mia. Cu tia vogghiu mòriri e rènniri li sacrifici a lu nostru frati mortu. Tu non hai a mòriri cu mia. E mancu t'ha mpussissari di zoccu non hai mancu attruzzatu cu na manu. Ci abbasta sulu la me morti. E quali vita è la mia, si mi lassi sula, Antigoni? Addumanniccillu a nostru ziu, Crionti. La liggi è liggi, si sapi, ma lu cori è cori. Na liggi senza Diu nun porta fruttu, senza Diu logos, e dunca senza dialogu cu Zeus, nenti si cogghi. Ogni omu, ma ancora chiossai cu havi putiri e guverna, havi a creari 'n dialogu cu Zeus, s'havi ad assittari cu iddu, cu l'Eternu, tirannisillu nta lu so tempu, purtannilu a vardari e ad agiri comu l'essiri ca nun deludi. La nnuccenza certi voti è china di saggizza e varda luntanu. Sapi cosi ca la spirtizza di lu putiri scanusci. Poviru Emuni, nun t'illudiri contru a to patri. Iddu nun è tipu ca ascuta saggizza. Lu vegnu prestu a sapiri, figghiu miu, senza bisognu di essiri addivinaturi. Forsi Tu ci l'hai cu mia a causa di la gravi dicisioni ca appi a pigghiari contra la to prumissa spusa? Oppuru qualunqui cosa iu fazzu, restu pi sempri amicu to? Oh patri miu, sugnu parti di tia. Li to boni cunsigghi sunnu guida sicura ncapu a la giusta via pi mia. Non perdiri mai la testa, figghiu miu, pi lu piaciri ca na fimmina pò dariti. Però hai a sapiri ca è gheritu l'abbrazzu di na cumpagna ca non è digna e ca na fimmina sbagghiata in casa fa cchiù assai dannu di 'n tintu amicu. Ascuta a mia, sputa supra idda comu si fussi nimica e lassa ca si ni vani l'Adi a circarisi maritu. Idda fu pigghiata a la mpruvvisa, la sula nta tutta la citadinanza, a viulari 'n me ordini pricisu ca aveva pubblicatu pi cu aveva ntinzioni di onurari lu nimicu. Tu chi pensi ca iu vogghiu appariri munzignaru di frunti a la cità? Lu peju di li mali è l'anarchia, ca distrudi li casi e li cità, ca fa sfuiri li propri alliati. La disciplina, nveci, è la salvizza di chiddi ca sunnu boni guidati e guvirnati. Ubbidiri a cu esercita lu putiri e non lassarisi vinciri di na fimmina. Megghiu cediri a n'omu si supravveni lu bisognu, ma a la fimmina mai. Sì, patri. Foru li dei ad arrialari a l'omu la ragiuni, ca è lu cchiù granni di li beni canusciuti. Iu non pozzu mai diri ca tu non parrasti bonu, ma è miu duviri fariti nutari, pi lu to beni, zoccu si dici, si fa o si discuti. Puru pirchì lu to aspettu solenni ci fa veniri lu cacaticchiu a qualchi cittadinu, costrincennulu a nun esprimiri cu chiarizza e sincerità lu so pinseri, ca a tia sugnu certu ti putissi turbari. Iu sacciu, pi esempiu, di comu la città tutta chianci la svinturata Antigoni, la cchiù nnuccenti tra tutti li fimmini, ca havi a mòriri sulu picchì vosi ca so frati Polinici, ca ci appizzau la peddi in battagghia, nun arristassi nun vurricatu e mangiatu di l'aceddi e di li cani. Non è idda digna di àutri onuri, sulu di chissu e non di àutru si ciciulìa fra li cittadini e li anziani di Tebi. E iu t'assicuru ca pi mia non c'è beni cchiù granni chi salvari la fama di lu patri. Nun ti cunvinciri dunca ca zoccu dici tu è sempri giustu. Assai sunnu chiddi ca si cunvinciunu di iddi stissi di pussediri saggizza, oppuru animu ca àutri non hannu. Chissi, na vota esaminati attentamenti, ammustrunu un vacanti incredibili. Eccu ccà, cu puru ca n'omu è saviu, tutti li cittadini di Tebi non sunnu d'accordu! E dunca, ora sunnu li cittadini a stabiliri zoccu iu haiu o non haiu a fari. Ma sentiti, nun lu vidi ca si propriu tu ora a parrari comu un pagghiolu? Allura iu avissi a guvirnari pi àutri? La città nun apparteni a unu sulu! Sciliratu! Tu sta accusannu a to patri! Pirchì tu stai raschiannu nta la ngiustizia, priputenza e supirchieria! Allura, secunnu tia, iu sbagghiu ad addifenniri lu me onuri? No! Tu sta scarpisannu sulu l'onori di li dei! Malacunnutta! Pensala comu voi, iu nun cedu mai a cosi infami e senza affruntu. Taliati, citadini di la patria. Staiu pi fari lu me ultimu viaggiu. A vardari l'ultima luci di lu suli. A la ripa d'Acheronti, l'Adi ca tutta appinnica mi porta ddà ancora viva. A mia fu livatu e pi mia s'avanza. È stabilitu ca diventu la spusa d'Acheronti. O città amata! E vuautri, ricchissimi concittadini, surgenti Dircei, sacru voscu di Tebi, almenu vuautri mi siti testimoni. Non cumpatuta di l'amici e cunnannata di duri liggi, vaiu nta la sipulcrali prigiuni. Quali liggi divina viulai? Quali Diu haiu 'nvucari? Li me meriti e li me divuziuni foru ripagati cu n'accusa di sacrileggiu. Si non sunnu graditi a li dei li me provi, arricanusciu d'aviri sbagghiatu. Ma si l'erruri inveci fussi chiddu d'iddi, ca nun patissiru suffirenzi ancora cchiù gravi di chiddi ca stannu facennu patiri a mia. Junci Creonti. Vardati, sta vinennu lu re in pirsuna! Havi tra li vrazza la prova sicura ca lu disastru ca vinni nun dipinnìu di autri, bensì di lu so stessu erruri. E Creonti si fa avanti, cu nta li vrazza lu corpu mortu di so figghiu Emuni. Li malavinturi s'ammunziddanu, mio re, supra di tia. Una di chissi la teni nta li vrazza, mentri n'autra t'aspetta dintra casa. Ci dici lu messu a Creonti. E quali mali cchiù tintu di chissu mi pò mai capitari? Addumanna chinu di ansia Creonti. Morsi la to spusa, la nfilici matri di lu mortu, ca lu pettu strinci. Successi antura, quannu cu na lama la povira riggina si spaccau lu cori. Ci dici cu vuci tremula lu messu. Timura senza cori di l'Adi, pirchì m'ammazzi? E tu, missaggeru d'atruci lutti, dimmi, quali autra malanova è ancora misa di parti pronta a darimi? Tu ammazzasti n'omu ca era già statu ammazzatu. Ah, cu sta nutizia di la morti di la me riggina, la ruina di la me casa si fici ancora cchiù granni. Finalmenti capii. Misiru mia! Chiancìa Creonti e mestu ripetìa nta li sigghiuzzi cupi stu lamentu, e lu mischinu ancora nun sapìa ca Euridici pi lu gran turmentu nta n'attimu d'assummaru e fuddìa la morti s'avìa datu nta un mumentu. Ora Creonti a stentu sulu va ncontru pi lu so distinu, comu l'omu cchiù misiru e mischinu. Eccu comu vannu li cosi quannu li dei s'accanisciunu contra n'omu. Fussi iddu un pizzenti o un re, si ci hannu a fari mali, ci lu fannu cu li cchiù granni castii. Lu dissi a lu principiu di stu cuntu, e sugnu sempri cchiù cunvinta ora ca nun haiu cchiù autru d'agghiunciri. Nun c'è salvizza pi nuddu nni la tragedia. Aidè mu s'amu fili, mu elpis d'emis katarchun, avridesson apalseon emas frenas d'Onito, Kalliopi a sofa mu son ro kathayeterpnon, sofe mistodota dilipean, evmenis parestenon.